merch, un obsesiwn. Ennill hunan barch yn y ring bocsio. Fi'n wahanol person ers dechrau bocsio. Dwi ddim yn credu bod fi'n neud e i rhywun arall. Dwi'n just neud e mwyn ceisio profi fy hun i fy hun. O'n i wedi deall y rhaid i fi newid. O'n i yn dangerous, really. Fy enw yw Nikkeisha a fi'n 18 a fi'n dod o Aberystwyth. Does dim llawer o merched yn bocsio, does dim llawer o ffeits ar gyfer merched. So, os chi'n cael ffeit, ti fel, wow, got a fight. Come shower. Come shower. Yeah. Ado. Ado. Come forward then, straight backwards. Nice and easy, nice and easy, nice and easy, nice and easy. Nice, and then move. Fi'n gorfod yn dechrau'n gyflym nawr. Okay. Chi'n gwybod hwnna, yna? Yeah. Dechrau gyflym, symud, don't get punched. Yeah. Bod yn bocswr dda yn rili bwysig yn teulu fi. Mae brodyr fi gyd yn neud e. Mae dad fi yn obsessed gyda bocsio. Mae llawer o pwysau arno fi i wneud yn dda yn y ffeit. Mae pawb yn gwylio chi. Gotta be first. She throws 2, you throw 3. And then move. Just speed. Now you've been here before. This girl haven't. Yeah? Dwi'n disgwyl ennill heddiw. Mae gen I mwy o brofiad. A fi'n fwy tam na'r ferch arall. In the red corner, representing the Port Talbot Bulldogs, Nikkeisha green. In the blue corner, representing the St Ives Boxing Club, Megan Morris. Go on, fat man. You're running. Mae hwn yn traf. Dwi wedi cael ei am 9 blynedd nawr. Mae fe'n grumpy. A mae hyn yn Jessie. A dwi wedi cael hi am 1 mis nawr. Maen nhw'n ffrindiau gorau fi. Dwi'n hoffi byw dyn nhw. Dwi'n byw ar ben fy hunan, dim plant. Maen nhw'n loyal a maen nhw'n gymni i fi. Rescue dog yw Jess. Pan dwi'n mynd ar bwys a'i pen hi, ran amser mae hi'n cawro a fflinsio. A mae hwnna'n oherwydd mae hi wedi cael ei bwrw. Fy enw i yw Tamlyn Williams. Dwi'n 25 oed a dwi'n byw yn Sandfields yn Port Talbot. Tyfu lan, o'n i'n plentyn hapus. Dim problemau. Ddim wrth fy nheulu, ddim ond fi. O'n i wedi creu problemau fy hunan.
Ges I restio pan o'n i'n 13. Bwrw bachgen ar y bws yn ysgol oherwydd o fe'n galw mam enwau. And I said to him, call my mother name again, and I'll punch you in the face. And he did. And it just flipped, snapped. O'n i di bwrw fe, a bwrw fe'n mwy galed o'n i'n meddwl. A o fe di cael brain tumours o'r impact. O'n i di cael sioc o fi di wneud hwnna i rhywun arall hefyd. O'n i ddim meddwl bod fi gallu wneud hwnna. Oedd yr heddlu di dod. Ges I community service. O'n i di dweud wrth fy fam beth sy'n digwydd. Oedd hi di eistedd fi lawr a dweud I fi, dwi gorfod newid. O'n i yn dangerous, really. O'n i di deall fy rhaid I fi newid, a beth oedd y adeg I fi newid oedd y bocsio. Enw I yw Pippa Richards, dwi'n 17 mlwydd oed. Dwi'n neud 4 lefel A. Sa'n neud bocsio I dangos fy hun I neb. Dwi'n just neud I ddangos faint dwi'n gallu pwysio fy hun heb rhoi lan. Okay, come on in, where you go? Dwi yn credu bod y bechgyn falle ambell waith yn mynd yn haws am chi. Maen nhw'n deall bod chi ddim mor gryf â nhw. Ambell waith maen nhw'n cael sioc I weld faint mor cryf ni'n gallu bod. Chi'n gallu teimlo fe pan maen nhw'n bwrw chi. Mae'r cyflymder, mae'r pŵer I gyd, mae popeth yn gwahanol. Maen nhw yn neud dolyr. Dwi'n teimlo bod hwnna'n helpu fi I wella. There isn't one particular area that you could say, oh, she's got to work on this or work on that. Boxing is a constant. It's everything all of the time. It's constantly going over things. The hands will come down. She's overbalancing a little bit at the moment. But this is what she needs on a regular basis to bring her on. Dwi'n just neud bocsio mwyn ceisio profi fy hun I fy hun. Hold on, right. Hold on.
Mae ennill y British yn bwysig iawn achos mae e gyd o'r fighters gorau'r gwlad. Set your feet. Look, don't look for it. Set your feet. Nice and straight, Keisha. Come on, Keisha. Come on. Push her up, Keisha. Come on, Keisha. Get it. Push comes in. Get it. Push her up, Keisha. Push her up. And work. He's going to work. He's going to work. Just stay, yeah? He's going to work, Keisha. Oedd Lewis yn rili dda, brawd fi, ar bocsio. Get in. Switch your steps in. Set your feet, yeah. Set your feet. Mae ennill yn bwysig yn teulu fi. Yes, and then move. Settle, get out that quick. Almost wrong, so don't move. And then settle with the jump. Get in. Push her up, Keisha. Get into her. Jump. Jump. Push her up, Keisha. Push her up. Grab hold of that, Keisha. Setting down, I can't be bothered. Chi'n gallu gweld bod hi'n upset. Rhoi amser nawr, wythnos bant, a wedyn ôl yn y gym. Oedd nhw wedi stopio'r ffait oherwydd oedd fi ddim taro hi yn digon. Oedd hi jyst wedi dod mewn yn syth a fi jyst ffili symud, ffili taro hi. Fi'n teimlo'n rili drist oherwydd oedd fi eisiau mynd mlaen. What a disappointment. What a disappointment. I don't know what to say. No, not me. Not me. No. Worst fight I've ever seen, to be honest. Worst I've ever seen. Yeah, worst I've ever seen. She's trained hard, and for what? Do you know what I mean? What a waste of time. She said she was going to win, but so what went wrong? I don't know. Over there, her nerves. Once the nerves of it, that's it today. And I can't even say she's done her best because she didn't. Mae wedi digwydd I fi o'r blaen yn y Welsh finals. Mae'n digwydd pryd chi'n step o lan, especially yn y British, mae'n league hollol wahanol. I Keisha, efallai yn perfformio'n wych os bydd ei teulu hi ddim na a'i ffrindiau I gyd hi ddim na. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n flourisio pryd mae'n all eyes arno hi. Ni wedi bod yn gweithio am misoedd ar gyfer y ffeit yma. Oedd tactegau fi wedi mynd mas o'r ffenest. Fi bach yn drist oherwydd oedd fi wedi colli o flan teulu fi. That's it, move on, mynd i'r gym, canolbwyntio next fight chi. Dechreuais I bocsio pan o'n I 15 mlwydd oed, so ers 2 flynedd nawr. Mae brawd fi yn bocsio.
Oedd e'n just meddwl oedd e'n gwych o'n i'n neud e, achos oedd e'n rhywbeth o'n i'n gallu rhannu wedyn. Os mae'r ddau o'n i yn y gegin ambell waith yn just fel taflu punches ar ei gilydd. Oedd y ffeit cyntaf fi, oedd e mewn stadiwm pêl-droed yn Aberystwyth cyn i fi mynd i mewn i'r ring. Oedd dwylo fi yn chwysu a pethau, oedd e'n profiad newydd i fi. Oedd fi yn nerfus iawn. A dwi'n cofio ni'n cerdded mewn a nhw'n dweud enw fi mas ar y speakers a oedd pawb yn curo dwylo a pethau. Oedd e'n fel sŵn, lot o sŵn hefyd. Oedd e'n sioc i fi, achos oedd fi byth di ymladd neb o'r blaen, so yn mynd i ffeit cyntaf, hwnna i ddechrau yn rhywbeth oedd yn rhoi mwy o nerfau arno fi. Oedd dim syniad dy fi am sut ath y ffeit, o'n i ddim yn cofio dim byd. O'n i jyst wedi blanco popeth mas fi'n credu a jyst ffocysu ar y ffeit. Enilles i'r ffeit, ni wedi stopio'r merch yn y ail rownd wedyn. Nes i siocio fy hun. Mae Nikkeisha a Tamlyn yn bocsio yn bulldogs gyda'n gilydd. Dwi'n meddwl bod Tamlyn a Keisha yn merched tuff. Mae Nikkeisha yn gwahanol i Tamlyn. Mae Nikkeisha yn cymryd ei amser tipyn bach yn mwy. Great boxer, mae hi'n just yn da gyda'r straight shots. Mae Tamlyn yn gallu gweld y red mist yn dod. A wedyn chi'n gwybod she's in the zone. Dwi wedi nabod Tamlyn ers bod y ddau o ni yn yr un ddosbarth mewn ysgol gynradd. Fi'n ofni i hi pryd fod ni'n ifanc. Snap a jab, Goose. Goose, hit him! Hit him, Goose! Hit him, Goose! Hit him, Goose! 5, come on, you've got 5 seconds, come on! You got to, can't give up! He was winning now then. He was catching him sweet. Pan o'n i'n tyfu lan, oedd yn wahanol. Mynd mas a cael ffrindiau dy'r wrong crowd a wneud pethau o'n i ddim yn fod i wneud. Pan dy Tamlyn bocsio, oedd y newidiad yn raddol. Y person nawr a'r person 10 mlynedd yn ôl, maen nhw ddim yn yr un person. Chi gorfod cael tymud bach o attitude a, chip i tyfu lan rhwng fan hyn. Oedd y ffrindiau o'n i yn cael, mae'n tynnu fi lawr. A maen nhw ddim yn gwybod os dwi'n wneud yn dda, neu rhoi popeth mewn i rhywbeth, fel bocsio. O'n i ddim yn cefnogi fi. O'n nhw ddim ond yn cefnogi popeth sy'n
gyda crime. O'n nhw'n dwyn o tai pobl, cair, siopiau, lot. Bant o pobl, ffrindiau arall. O'n i ddim yn cytuno, dy fe, ond o'n i'n ddim ond yn wneud y pethau o'n nhw'n wneud i bod un o nhw. Dwi ddim moyn plant fi tyfu lan mewn fan hyn. Dwi ddim moyn nhw cael bywyd fel fi. Pan mynd ni mas yn Port Talbot, cael drink neu rhywbeth, mae pobl yn gwybod Tamlyn fel, you don't mess with her because she will smash your face in. Oedd massive attitude gyda fi. Problem child, off the rails completely. Os oedd unrhyw beth yn digwydd, beth oedd hi ddim moyn i ddigwydd, bydd hi'n cael problemau. Mae jyst rhywbeth gyda i pan mae mewn y ring. Mae'n edrych yn cyfforddus. Fel, o'n i 'di bocsio rhywun wahanol dwi'n arfer bocsio, a mae hi'n hoffi body punches. So bydde fi'n just gweithio am y bobbin and weaving a body punches fy hun. Dwi'n moyn ennill Welsh Fest. Oedd hwnna'n gôl i fi cyn i fi dechrau. A dwi wedi colli pob tro di trial nawr. Dwi'n gwybod dwi'n gallu wneud e am yr actual actions, ond dwi ddim yn gwybod os dwi'n gallu delio dy'r sioe a'r pobl. Chi'n cael y fitness a chi'n gwybod beth i'n wneud. Os mae dim hyder yna, byddwch chi'n colli cyn mynd mewn. Dwi'n cael battle mewn pen fy hunan, a dwi ddim ond yn gwybod sut i sorto fe mas. Os bydd Tamlyn ddim yn ffeindio rhywbeth fel bocsio i cymryd amser hi a passion hi, bydd yna siawns bydd Tamlyn ddim ma heddi. Oh, yeah. Yeah, you steal his cuddles, don't you? You steal his cuddles, yes. It's his Sonny's cuddle. If you're no good at boxing, don't do it, because you'll get hurt. Whether you're male or female should have absolutely no play in it whatsoever. When Pippa comes home with bruises, we just fix her.
Well, we come down here to give Pippa a chance to spar with Jess. She needs the sparring with the girls, to be honest, because we haven't got much about anyway. She spars with the lads. It's very similar to what Jess from this team is doing, but it's nice for them to meet up and we can see where we are, how far we've come on or gone back a bit. This is what she needs now on a regular basis. Mae'n anodd i ffeindio merched fel Jess, achos does dim llawer o ferched o gwmpas, yn enwedig sydd yn yr un oedran a'r un pwysau fi. Oedd yn daggers drawn yn sy'n menyw yn mewn y gym o blaen. Mae lot o coaches sy'n nhw'n licio trino merched o gwbl. Sy'n nhw'n licio merch yn bwyn o merch. Dim ffordd na, chi'n gweld trwy'n yn gwidi a blaca un neu rhywbeth. Sy'n nhw'n licio hwnna o gwbl. So, na beth wedyn ni yw lot o fe. Mae tadau ddim yn licio gwely ferch fach yn wmladd hefyd. Jab body. Eto. Yna sy'n twli shot, paid aros na. Os ydych chi'n twli agor neu'n ymlaen, paid twli agor. Ydych chi'n neud shot. Nôl wedyn. Bawr dim yn eto. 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 It's hard for being a boxer full stop because only matches we've got to have the weight, the experience, date of births have got to tie up as well. So at the moment she's one of the top in her age and her weight because there isn't anything else around the contestant. Dwi'n hoffi fe. Dwi'n licio hi. Dwi'n just yn eistedd lawr, gwylio teledu, cael cwtch. Mae hwn yn corn snake am hi'n merch. Dwi'n hoffi anifeiliaid mwy na pobl. They're just nicer to be around. No atmospheres. Mae hi'n hoffi fy gwallt. Dwi wedi dod yma a dwi ddim yn bod yn consistent iawn. Dwi wedi cael cwpl o dyddiau bant a dwi'n teimlo fe nawr. Fitness is dreadful. Yeah, just keep working hard down there. Yeah. Don't stay at Ollie, come on. Dwi ddim wedi bod yn ymladd oherwydd dwi ddim yn teimlo'n iawn. Dwi ddim yn teimlo dwi'n hyderus iawn. Dwi'n gorfod sortio pen fi mas. Dwi ddim yn gweld unrhyw beth yn rhyfedd fod fi'n torri gwallt a bocsio.
chi'n gallu bod yn tuff a edrych yn neis. Chi'n mynd i wneud ar ôl heddi nawr? Ar ôl gorffen gwaith? Fi'n mynd bocsio heno. O, chi'n bocsio i chi? Ie, fi wedi bod yn bocsio am 5 mlynedd. I chi? Sut o'ch chi wedi mynd mewn amdano fe, Del? Ie, oedd brawd hi na fi wedi gwneud e. Ie. A wedyn o fi wedi dechrau, o fi wedi cael ei bwlio mewn ysgol. O fi'n ffrindiau gyda merched yn ysgol, a wedyn o'n nhw wedi troi arno fi. Oedd y pethau oedd nhw wedi rhoi ar-lein fel she's a pig, she's fat, no one likes her and stuff. Oedd nhw'n wneud fi'n teimlo'n rili anhapus gyda fy hun. Oedd y gym wedi ffeindio fi. Beth ddigwyddodd wedi ar ôl nhw'n gwybod o'ch chi'n mynd i bocsio? O, o'n nhw heb siarad yn ei wedyn. Yn gadw chi llonydd nhw? Hwn yw'r fel line-up o fel pwy sy'n mynd ble yn ystod y nos. So dwi'n mynd 8fed ar ôl y plant fan hyn. Dwi'n ymladd rhywun o'r enw Seren Bailey. Dwi ddim yn abod dim byd amdano hi. Home advantage, regardless of what anyone says, it will sway people's judgment at ringside and such forth. You know, that's human nature. You know, where both girls land a shot. My girl's shot will be nothing at all, where hers will be roared and cheered like it's a knockout punch. She'll be the favourite, she's the home fighter, and everything else is down to Pippa now. She's got to box well to win this contest tonight. Dwi'n teimlo bach yn nerfus, achos dwi ddim yn siŵr beth i ddisgwyl. Hard now, jab back. Twice. Read with them. Jab. Right at them. Be aggressive, but don't be wild. Left one, Trin. Yeah, okay then. Blue corner, yeah. Ladies and gentlemen, we can do some round of applause for Richards, Aberystwyth. Round of applause for the I think she looks a bit scared, she's a bit nervous, not her territory. Fi wedi developo llawer ers Brista, actually. Fi wedi ffocysu ar y pethau fi wedi bod yn gweithio arno yn y ring gyda Stewart. What you don't want is people coming in too close and now you can't work. Yeah. Jump.
Fi eisiau mynd mewn y ring eto, oherwydd fi eisiau cael fight yn y home show ni. Mae pawb o'r gym yn ymladd, a mae'r fel teulu mawr. Because you've lost more weight. Yeah. Because you're down 54 kilos. As it is now, the fight at the moment on the weekend is off. You're not fighting, Beb, right? All right, okay. Quite disappointed, because like, I wanted to get the ring rust off, but there's still next season to go, so... So the problem we've got at the moment, as you know, there's not many girl fighters really out there. Yeah, and I know. Depending on the experience and your weight and things like that, and who's about, it's quite difficult to match. Locally, we're struggling. And fingers crossed next season now will be a few more girls out there and we'll get you through a couple of matches. Yeah. Does dim digon o merched yn Cymru I ymladd. Yn Lloegr, mae merched yn cael ffeit pob penwythnos, a yn Cymru, merched yn cael 5 ffeit blwyddyn, neu llai. I cadw'n fynd yn bocsio pryd chi'n merch. Chi'n gorfod cael rhyw fath o toughness a hyder I ddod I treinio pob dydd a gwybod bydd na siawns bod chi ddim yn cael ffait am misoedd. Felly mae rai amser mae'n cymryd blwyddyn. I ddod yn treinio pob dydd ac yn gadw fynd mewn man's world, mae'n tough. Dwi ddim wedi bod yn bocsio oherwydd mae mam fi wedi bod yn sâl iawn. Mae hi'n cael chronic lung condition. Mae hi'n epileptic a cael eating disorder hefyd. Oedd rhywun gorfod byw yn tŷ hi I gofalu amdano hi. O'n i'n becso colli hi a oedd hi'n credu bod hi'n mynd I marw hefyd. Ond oedd yn amser caled iawn. O'n I ddim yn gwybod beth I wneud nesaf. O'n i'n trial meddwl byw heb cael hi rownd. O'n i'n paratoi funeral. O'n I wedi torri fy nghalon, ond mae hi'n dod ymlaen nawr, mae hi'n mas o'r danger zone then. Don't rush forward now, because when you're walking in, you're throwing 2 little shots, I know, you're throwing 2 and then stopping. You know what I mean? You've got to be throwing a lot more than that if you're going to stay inside, but you're tired now, so you just go back to the boxing, in and out, step to side, yeah? Bob, leave every time. Take half a step back and let her come onto your shots, OK? Right, snapping the shots, big snappy shots. Speed! Take time! When this ends, leave! When this ends, you leave! Leave! Os chi'n rhoi'r gwaith mewn, dim ond chi ar y diwedd o'r dydd sydd yn gallu penderfynu pwy sy'n well. Take time, when they send you leave. Lovely, all day. That's that snappy jab. Space. Take time, you're such a rude. 1, 2. Take your time, mate. Dead centre. Hands up. That's the snap. Move. Turn her. Turn her. Hands up. Good effort, mate. Well done. All right, stand up. Stand up. All right.
show strength, stand up. Good effort in there, you put a lot into that last bit. All right? Knackered though, ain't you? Good girl. Good effort, mate. It's been a long time since you done again. Come on, don't worry about it. You boxed, you know you were 100%. You're blowing after the first round. But don't get you having had a contest in a year. It's like starting all over again, isn't it? You nearly turned it around in the last round, didn't you? I know you didn't, but you threw it in. What you did have? Can't ask for more than that. I can win this as a stoppage, but I couldn't get there. You tried though, that's all that matters. Oedd hi'n mwy fel pwerus, a oedd hi ddim yn fel blino o gwbl. Achos o'n i'n meddwl ar ôl yr ail rownd, pan oedd wedi stopio fi, o'n i'n meddwl oedd wedi gorffen. O'n i ddim yn teimlo bod hi wedi brifo fi, oedd dim egni da fi, so fi ddim yn gallu fel cadw dwylo lan, a oedd hi'n just bwrw fi wedyn. Yn y rownd ola, o'n i'n gwybod oedd rhaid i mi stopo hi, neu byddai ddim yn ennill, ond yn anffodus o'n i ddim yn gallu. O'n i wedi trio yn agos y diwedd i just bwrw hyd a cymaint oedd gyda fi, pob nerf oedd yn fy cyrau, ond na, fi'n teimlo'n iawn. Grac da fy hun. When Nikkeisha's gone, very disappointed, in all honesty. She just felt there was time that she needed a change after her last loss. She felt that she needed a different style or a different gym to help put her back on the winning ways. Work together. If you do more, do more. Yeah? 30 there must one round. Oedd e'n penderfyniad caled, ond roedd rhaid i fi roi'r bocsio gynta cyn ffrindiau fi yn y gym. A symud mlaen i rywle fydd yn gwella bocsio fi. Hello. Hello. All right? Cyn dod ma, o'n i'n becso. Oedd e'n just teimlo'n weird. Oherwydd o'n i ddim wedi dod ma am amser hir, ond nawr dwi yma, dwi'n teimlo'n iawn, dwi'n hapus i gweld pawb. Hello, you! Sweet! Pryd o'n mam fi wedi mynd mewn i'r ysbyty, o'n i'n gwybod ar y dydd, o'n i ddim mynd i cael ei siawns i ennill Welsh Fest. Dwi'n heartbroken. Mae hwnna fel dream i fi, i ennill hwnna. O'n i'n gwybod bod y pen fi ddim mewn i'r bocsio. Move our head and Ollie, come on. Dwi goffod aros nawr am blwyddyn i triol eto.
Dwi ddim yn disgwyl mlaen I cael ei bwrw, ond dwi yn timid bach hefyd. Dwi'n hoffi hwnna. Mae fe'n cael chi'n mynd. Dwi'n really hoffi. Mae o'n edrych yn ofnus a rhywbeth mae ddim llawer o pobl eisiau gwneud. Cael eich bwrw, dyw e ddim yn peth neis. O'n i'n teimlo'n isol, depressed, angry. I can't explain to you how it changed me as a person then, just from joining one sport. Bocsio, merched. Wow, ni actually yn neud e.